Ia fatalo fatul ni vai le fia fil sofa manu malo Yesu Kristo malo le soifu mluia malo fo ilangi ma le sine fa poponga tato por kalambio le molio le ava ina wotato lia mai le lofa mlanga leo le tua te ina mai lo soifu amlo ne yola ia wa fo ise fa malo se le fia fitom te wina lo ta ola una le ola ofo inatu le ola fa ngaina au tato maua noa ia fatalo fatu pa anga masani o tato po kalame bayaste tasi talo fatu o na le tua fatalo faltino keriso talo fatu ya Samoa mai lava ise o pito matua o lava ise o pito iti o i ise fo ilunga o le tato wala ata o le Global Kingdom TV channel ia fatalo fatu tato po kalame ne po suafa fa pilpele o tato li o Yesu Keriso. Leo fai talo a mata i tamafa mnuina lo suafa fo ia te oile biinga fo ia te oile fa mnu o le paia o Israelu fai mai e le tuli moe le moe lava o le leo matausi a Israelu o ia fo i o le lii mal faola mo i matou nu ese o le faola tanga le atua mai sei o le ala le upumoni maleola wae le ai lava se tasi o yatu le tama pe ale o yatu yate o e tama fa pena ona fa tanga lo ngang pa ia e fa u mai le mea fina luenga mai se fo le fa fonga mai moa so se tasi mai lunga o penga te failangi o ala ata ia ma vanoa we saunia pa yatu o le manaonga fa feiloai ma fa pena ona ngausia le amo si tia venga fa pula le tawaso fa le nganga fa oa le tangata mativa fa le nganga fa taunulo finangalo le nei po tu maulo vinga mata o ngā tutonu o e fai o e tama ono le suafo Yesu. Amen, amen. Via le tua ia to fa talo fa tu tato por kalame ne via fil suafa fa pelo Yesu
pe lava o lo fa pe na ona maua ma il tato nanga i lungo Global Kingdom TV channel ia ma le RCTV ia fa talo fatu ile ne fiafi ma lo so i fo la nei ma lo fo il fo la muia e lo famleanga leo tato matai hallelujah ole autu o fa pe na ona fa autu ina ia le tato fa so ile nei po tala le lei mo e matiba tala le lei mo e matiba. Good news for the poor. Good news for the poor. Ole Israel tato tusi pe on tu atu. Lona mta upo onos fulmantasi. Foi upo mua mal foi upo lua. Le au feita wina. Woye ulunga le nganga o le li i le atua. Awa wa fa wina we le li i e tala i le tala lei. Ye wa tinga ina. Wa ia awina mayau e fusi e loto momomo. E tala il saotonga ile tafeanga malmatua tala ina o e fusia. E tala il tausanga e talilileia mayai e leri. Ona taofie ila ia lei. Ile vaenga lena. Ole tala lelei. Ua whapena ona feta laile tua ma whailoa ile tua ile profeta o Isaia. Ta ua laile au mainga o le whiau na whailoa ile profeta. Ile maitau ma le whaitau ma le malamalama i o tangata Israelu ile whaswhaitau lea. O le whaswhaitau e whapena ona fito i tonu lava ile Mesia. Fito i tonu lava i le atali o le tangata. Fito i tonu lava i le keriso pe a whapena ona liu tino tangata mai ma whapena ona whailoa mai. I na ua whapena ona whataunuina le fionga le tua o ia o le ua whawina. O le winga lea o le suafa keriso. A o le winga foi lea o lona suafa o le Mesia i le whae Peru. Keriso i le whae leni. A o lona whawinga ina o le ua whawina. I le taua la o le maitau ma le taofi o lo i le tangata Israelu. E tu vai lo le Mesia ma whaailoa mai le Mesia ia Israelu. O ia tonu lea ua ia il whaunga mai le tua. O ia tonu lea e whapenao na sawe au mai le saolotonga. Sawe au mai ia le manuia i ona tangata o lo nono atia ina ia whasaoloto. O le taua la o le mai taua le Israelu. Taimi e taunu o le Mesia. O le taimi lava le na e wha taunu uai upo le valo anga lea. A o le taimi fo ile na e wha sino i le tala le lea ua wha penao na fola mai e le perfecta o Isaia. Fitu se lau tausanga mai le profeta o Isaia i le taimi o Yesu Keriso i na ua soifua o ia o le pepe o Betelema. O le taimi tonu lea ua whaataunu wina ai ia le valo anga lea. Ai peitai ono lo whapenao na mo mio na tupuwa e Yesu Keriso. Ele i whapena lava ona Yesu taimi na wheta lai e o ia ma whapenao na whataunu ua ia. Ele i whapenao na atoa le tolu se fulo o na tausanga. Ina ua whapenao na taunu i le taimi, taunu i le aso, taunu i le tausanga, ua amata ila na misiona. Ua whapenao na iloa Yesu o i le taimi ua pupu. To e tolu tausanga.
mo ia fa pena ona alanga ai le finangalo lon tamama fa tunu ma faya inga ruenga ua fa pena ona finangalo le lei mai ai lona tamae au wina mai o ia le alo pele totas ina ia failoa mai le tamalofa ile lalolangi ua fulitua atu ia te ia mua ia Israelu lona lua i nuese au le leta ua i na ua fa pena ona o i le tasiaso ua fa pena ona toea Yesu ma fa pena ona nga i Galilea ua foi mai Jerusalema ua umal baptisonga a Ioane i le vai o Yoritana e fa pena ona ulfale lo o ia i le sunako i Nasareta ma fa pena ona tu atu le pule o le sunako taimi mua ya Yesu le tusi taai o le tusi o Isaia i le mata upu e ono sfurmaltasi ua fa pena ona sue ia Yesu pe tatala ia Yesu ia le tusi taai o le pule o sunako o lona tiute lea ma lona mata faioi lea e na te whasosoina avanoa i iai lātou e ao ina le tūlafono. E na te whasoina avanoa e na te whatūlanga ina foi whaitaunga o tusi ua o iai whasolonga o tusi e te tau na o ina. Ina wo o ile asolea. Na nā tia i le pule o sunako le melea. A o lea wo o le whaitaunga tusi ma lea o ina o le tusi al perfecto Isaia i le matau butonua e whasino i leo le atu watu iai tusi. Taimina tofa i le atua. Taimina ta pena i le atua o le aso na saunia i le atua o le afa pena o na tu lima ia te ia le tusi o Isaia. O ia o le a whaitaua, o ia foi le whailaunga whapitoa o le aso lea, o ia foi le whaiaonga o le tula fono i le aso lea. Hallelujah. O inaeta tau te waai ai. Na whatulanga umaele tua ia la sanga o Keriso, mai ai le amatanga, se ia o mai ai le aso lea. Molea, mo le wha moe ia whatau nuu lona finangalo. O le whataunuina foi la o lona finangalo, o le whataunuina foi na o mea wa ia wheta lai ai le au profeta i tono o le tuspaia. Pei foi na o le aso le nei. E le o se aso e whapena ona whafua se ia. Pei ona manatu ai nisi. Manatu foi nisi o le aso e pe e tutusa ma le isi aso anafi. O le isi aso le ai. O le aso le nei. Fai mai le fionga le tua. O le aso o fai e iova. E moni ai upo ale veisalam. O le aso le nei o fai e iova. Tātou te oli mo tātou fia iai. E leo fai mai ananafi. E leo fai mai tai au. Ai fai mai o le aso le nei. Whenever it's called today, tātou te oli mo tātou fia iai. Aisha, leo o le aso na whapena ona mawai le avanoa Yesu i ona tangata nuku. I lona nuku sa whapena ona soifua e ai o ia o se tamaititi a vea matalabou ma whaasolo ifo ua whai matangata matua. Au leo ua whapena ona o ile taimi ua whaatau nuu le finangalo o lona tama. Ai amatai fea, amatai lona nuu. Amatai fea, amatai tangata na masani ona vaai a teia. Amatai fea, amatai le no whanga sa wha mau popo ai ia ilantou e whalongolongo le tūla fono e lena tia foi.
sa fa Yesu ma le sunako lea i Nasareta sa ia whaalongolongo ia i lātou sa o ina le tulafono sa ia maitau sa ia taofi sa ia whaasolosolo le lei i le whaasolo ngā tusi o onga i lea taimi ma lea taimi lea vaiaso ma lea vaiaso lea masina ma lea tausanga i lona tupu a e wo o i le aso. God's providence. O le whaatūlanga ina e le tua o aso ma mea e tutupu ai ina ia whaatau nukulo na whinangalo taipei fo i la mo i tātou i le aso le nei. O le aso le tala le lei. Tala le lei mo ai, tala le lei mo e mativa. O le la tā ua le anga, whai mai le luka e wha. Ba e ngā leo le fio ngā le tua e wha maonia le aso lea. Whai mai e le whai upu e sifurma le valu, sifurma le iwa, ma le whai upu e lua sifurma le tasi. Whai mai e le fio ngā le tua, wai o lunga le nganga o le rii. A wā wana whau mai a te au, e fola le tala le le i e mātitiva. Wa wina mai au e ia e whamalo lo i e loto momomo. E tā la il saol tonga il tā whianga. Mai a pupula mata o e tawaso. E tu saol loto i e o whasawaina. E tā la i le tausanga ua whinangalo malie mai ai le li. Tā ofila ia leina e toe se e mai lalo i foi upu e luas furmal tasi. Ina ua whapenao fai mai le whetalainga le tua i le aso le e tusa i matustusi ngā luka. De vaenga mulimuli o le foi upu na e luas furmal tasi whamai. O le aso nei ua taunu ai le nei tusi yo o tou olo o tou whalongolongo ai. O le aso le nei wa taunu ai le nei tusi. Olo o tou whalongolongo ai. O vaenga whaupopo na olo whapenao na whamawina e Luka. E leo whapenao na whamawina e Isaia. Ma le teimi na au mai e le waloanga. A o leo o i le aso e whataunu ai le waloanga lea. Ua tu vai le Mesia. Ua tu atu i lona ao le tusi o Isaia. Ma ia whapenao na whaitau fwai upu i e lua. Ma tapuni ma toe tu atu i le pule o le sunako. Ona nofo la ia le o ia i lalo ma whape atu i le awhia i le aso lea. O le aso le nei. O wa whapenao na whataunu uai upo le waloanga. A tu i sis whamtalanga. O le aso le nei o le tala le lei mo e mativa. A tau mai tau le lei le au mainga e. Perfecta o Isaia ma le au mainga i Yesu i le whataunu ina. Whai mai, il whai upuna e suma le walu. Wai o lunga le nganga o le alii a wana whau mai a te au. E fola le tala le lei i e mativa. Ela le tā ua i na ua whapenao na tā ua le nganga o le lii ua i lunga ia te ia. Le nganga o le lii ua whapenao na fioifo i lunga ia te ia. O le ale teimi o lo whamawina ai le fioifo le o le whaunga i lunga ia te ia. E le ngata na whapenao na whau mai ia te ia o jutono le manava o Maria. Soifua mai o ia ma whapenao na wa ia le aso na papatiso a ye Ioane o ia i le vai o Ioritana. Ona whapenale ona wa ia le lupe o lo wha pepe i lunga ia te ia. Malangona le whetalai mai o le simfonga o le tama i le langi. O lo watali pelele nei. Wo walofa iai. Hallelujah. Ona saule o ia wa nga i le vao. Fast food po, fast food wao.
fast fruaso fai mai leo leo mai ngai e luka i le matau po fa ua foi mai o ia i le fatumunga le nganga paia lea la ua fa penao na fa maonia le fetalainga Yesu fa maonia upua Isaia au lea ua fa taunuina i le aso lea e Yesu o le faunga o le taua malona ya Israelu malona taua ya i tātou i leo ngā tūpulanga le ne. E le suia al faunga leo al faunga e tasi. E le suia al suau leo al suau e tasi. E le suia fo i le keriso leo le keriso e tasi. E le suia fo i upu al perfecta ma upu a tusia e luka e tu maua e o il favau. Ai fai mai. A fa penao na oloina le vini. Ona fato a maua le oleu. A le oloina le vini. Ina ia pala ma fa penao na maua mai il suau le. Olives must be crushed in order to produce oil. Lea la e tātou te wa aiei. O ngā ruenga i o lo wha mawina mai ai. Le ngā ioio le nganga o le atua e wha tau nukul fina ngalo o le tama. I le soifua ma le ola o le alo. A o iai o ia i le lalo langi nei. Lea la e tātou te wa aiei. Le tā ua o le whaunga. Ina ia wha tau nuku ai fina ngalo o le tama. Wha tau nuku ai upo le au perfecta. Wha tau nuku ai le mana o le atua e pe ona ta ua ai vaenga ese pe amal fa o lo ta ua Isaia fa maonia fo ia luka e fa iloa mai ai tangata matativa au le ta au mai ai ma le tala lelei mo tātou fo i le nei o ngā tūpulanga tala lelei mo i tātou fo i mo le nei aso. O le suau ue wha penao na mawai le malamalama. A unoa le suau u ma le la mepa e le mumu le la mepa. E tūfua le la mepa. E unoa masona malamalama e wha moe u mai le suau u le. O le suau lava le tasi e wha penao na au mai ai le wha malolonga i lungo le tangata mai. O le suau fo i lea e whapenao na whaonga ina e tupu, perfecta, o si taulanga, a o lea fo ua whapenao na ta ua e Yesu, e whai ai le ngā ruenga malfina ngalo o le tama. O le suau e au nai. O le suau e whapenao na ngausia iamo. O le suau e whapenao na si tia ia venga. O le vesili tāua, le ase mea o lo whapenao na e mawhati ai. O iei se venga. O iei se mea o whapenao na e le saoloto ai. Se mea o lo e polonga ai, se mea o lo e mawhati ai. Se mea o lo whapenao na i loa ai ua saua aina oe. Te le aso i titi aso o le ale umi. Al suau u leo wa whapenao na ta ua e le fionga le atua. E momolia atu ma momolia mai sa o tonga lea. E momia e tangata matitiva na momia e Israelu i le teimio Yesu. O lo momia fo i enu ese i le lalolangi atoa i le teimio le nei. A o le Yesu wa le tas. Hallelujah. Lele e tonu wai e whetalai ngā Yesu ina ua whetalai le aso lea. O le aso le nei uwhatau nuu wai o le ale winga le whetalai ngā Yesu. A mata mai le aso le na se io o mai le aso le nei se io o atu lava i le aso e toi a fio whaalua mai ai. O lo whapenao na tatala le avanoa ina ia whapenao na wha oa ina ai le tangata mativa.
Ai ao na whasa o loto mai li tangata mativa mai mea o lo whapenao. Laulawina mai. I le profeta o Isaia a toi foi ma le whamaunga luka i le asolea. E li tā ua leanga e tau mai taua. E le whai taua uma Iesu le foi upu e lua o le Isaia e ono tasi. Pea e toi foi le Isaia na e ono tasi foi upu e lua. Na ngata le whai taua Iesu i le vaenga mua le whai upu e lua wha mai. E tā la il tausanga e ta lia le leia mai ai. Le li. O na tā ofila ia leina e le whai taua Iesu. Ma le aso e tau ia i masui e lo tātou watua. E whaamatala loto i e whaanoa noa o malava. O le ngata la na whai tau le amatanga o le whai upu e lua. O le whesili ai sea. Mafuanga. Le anga i le io i le teimi e whatau nuu ai vaenga mulimuli o le whai upu na po o le mata upu e ono tasi. O lo whapenao na tū pea matalia le aso. E whatau nuu ina ai. A o upu ma foi upu ua whaitawine Iesu. Lea ua whetalai ei o ia ua tau nuu. Ua tau nuu i la o tau whalonglongo. I le sunako i Nazareta. A o tātou fo i le asole nei. Ua tau nuu fo i le asole nei. Leanga o le asole nei o le aso fau. O le aso lo tu ai pea matalia ai pea. Le taimi e tau i masui ai le atua ele yo i le taimi e tau i masui ai le atua. O le al taimi lea. Taimi o le puapuanga. Fitu tausanga. Ma tau nuu ai loa ma le fio whaalua mai. O Iesu Keriso i nofo tupu i la langil nei. Mo le afe tausanga. O lo lu mana i pea la le vaenga lea. A o le vaenga wa ia fetalai ua tau nuu. I la lātou whaalongolongo ma la tā whaalongo i le aso le nei. O le tala le lei le nā moe. O le tala le lei le nā moa. O le tala le lei nā mo tangata mātitiva uma. Tā ua tele la ina ia whapena ona. O tātou iloa. O le tausanga tonu lea i le mai tau ma le whatulangana le Israelu. Taimi o le Mesia. Taimi o le taunua i o le wa whawina. Taimi o le taunua i o le Keriso. Taimi o le taunua i o a fionga le atua. Whamai o le tausanga tonua o le iupeli auro. E whapena ona mai tau ma whatulanga ai e Israel o le taimi tonu lea. Ai whainga ma le ta ua o vaenga sa whapena ona lima teiteina i le nuu o Israelu i le lato mea e whai le tausanga tonua e atoa ai le iupeli auro. The year of Jubilee. O le taua lea ina ia whapena ona i loa i le Israelu. La tau te talia le aso lea. Lea ngai iai whamanianga o le aso lea. E iai whamanianga o le tausanga lea. The year of Jubilee. Whai mai o le tausanga lea e whapena ona lima se fulu iai tausanga o vai sa. The 50th year of all sabbatical years. E taua i le Israelu. E whapena ona whatau nuu ai la lātou malolonga. Lima se fulu tausanga. O vai asosa i le lātou whaitau ma le kalena whaleanganga Israelu. Pea whapena ona whaitauina ma maitau le fitu o vai asosa ma whapena ona whatulanga se i o le lima se fulu. Taimi malolo ai. Malolo sauloto, malolo fia, malolo wa whapena ona tau nuu i le tausanga ua finangalo malie mai ai le atua upu na Isaia.
o le tausanga ua finangalo ma lie ma iai le atua. Mo Israelu lea. Ai o le tala li lei fo ile nā mo Samoa. Ua finangalo ma lie ma iai le atua. A finangalo ma lie le atua. Ua tatala e le atua ona ao mo tangata. E whapena ona tofusia i le manuia ua tāpena e le atua. Olea, malolonga. O le malolonga mo Israelu i le whaitawina o vai arsama tausanga. A o le tāu o le malolonga mo tātou o le malolonga wa tāpena i le atua i tutonu ya Keriso. He is the Lord of the Sabbath. He is our rest from our labor. Lea ngai tō tele ao e ngā rurue, tau mawhai e tau a mio tonu ai la tau i lumo le atua, va mai le atua le ai, tā tia u ngā ruenga. Malolo, mapu mai le malolonga wa tāpena e le tamā. Aisia, lea ngā le malolonga, ma le tausanga, ma le taimi, ua fina ngalo le lei mai ai le atua. Hallelujah. Whamai o le tausanga fo i leo le Iupeli le whātāwaina i Israel. A whaisa iese tasi sa whapena ona whao ngā ina i mea tō tino se tasi tangata. Whamai o le tausanga lea e te tau ona toi whafo i ai. All properties must be returned to the original owner. O le tausanga lea wa te tauan toi whafo i ai. Ia ele o fale o loo whao ngā ina e tangata. Mai le fia tausanga wa tautoi whafo i mea al tangata e patino i ai aseta. Ai lea tā ua fo e le fionga le tua le tā ua o le Iupeli. Pa le tausanga lea, whai mai. A o fo e le tausanga le o le Iupeli a o e nofo ai talafu. Whai mai, o e le naolo o whape naona nofo ai talafu ai le istangata. Ia e sauni e whamangalo ia le ai talafu al tangata le na. Ia e sauni e whasaoloto atu i tangata o lo nofo ai talafu ia te oe pe titi pe tele. Lea e whapena ono tātou wa aia mo tātou mai tau. O me uma o lo vali mai ai, ma whaata mai ai le ngā ruenga wa finangalo, ma lie mai ai le tamā. Mo mua ia Iakopo o lo na lua ia tātou nuese. Mo mua i le olive moni lea. Lo na lua lea i le olive vau. Lea nga wafinangalo malie le tua. Ina ia whapena o na whesota i atu le lao le olive vau lea. I le pongai. Ma inu mai le sua o le pongai o le vine lea. O le pongai o Israelu na ave iei whamomua e lo na lua mai loa nuese. Lea lai whaftai ai le atua. Lea ngā olo nofo ai talafu al tangata i le atua. O me uma olo tumu ai le lalolangil nei ma mea olo whapena o na tamau ai ngai tātou. Tino nei ma vaufau le nganga o me uma a iova. O mea mai le atua. Ina o tātou o mai voi to tono o le whaolotanga o toi whau popo mai me alofa le atua. Me alofa i le uwhingaruenga, me alofa i le kalesia, a wā fina ngalo malie mai tama. Hallelujah. Lele o mai le asole nei, o lo tū pēa le whaitotoa matala lea wa tatala i le alo, lea ngā waia vetalai, o le asole nei, ua whatau nuu ai upu le valoanga, a Isaia le perfecta, ua fina ngalo malie mai tama o le fesili po ua ta sauni ea
e a pele pele ma fata waina ma pu ele avanoa le ma le taimi ma le aso wa tofa ele atua le anga o le tala le leilea e le la ungaina ele media melea le tala le leilea e la ungaina e wauna le atua e la ungaina e perfecta e la ungaina le wa apostolo e la ungaina e vefiau e la ungaina e awao e la ungaina e fe evangelia e la ungaina e tia kono e la ungaina e tangata ngā lulue o ngā lue ngā le atua tala le lei a keriso mo tangata matitiva. Aila taua I no wa whapena ona whailoa ele. E Yesu ma whapena ona au mai foilo na taua. Ina ia o tātou mai tau foi ma o tātou malama le leile winga o le fekta lai mai o le atua. Ua finangalo le lei mai le atua. E au mai le tala le leilea mo tangata matitiva. Pawai e ngā whai upo e suma le ba. Fola le tala le lei ye matitiva, periota. Ona tala lola ia leo vaenga na ilalo mai. Wa wina mai au e ia e wha malo loye e loto momo. O le luka leo te whaitaua. Tau pe wha, whai upo suma le balu. E tā lai saolotonga I le tā whianga mai a pula matau e ta waso e tu saoloto I e wo whaasaua aina. Le ua tā ua. A tūlas whatulanga na whaingofie. O le tangata mativa. O lo whapena ona a ngai mai ai le tala le leile ua whataunuina Yesu I le aso lea. O le tangata mativa e na te momia o na malolo mai le loto momomo. O le tangata mativa e na te momia le saolotonga mai le tāwhianga. O le tangata mativa e momia o na pupula o na mata. O le tangata mativa e momia le saolotonga mai le sawaina. Maua mai le tūlanga na le tangata mativa le tau whapula mai I le sau Yesu e whasaoloto. No toi mantua la ia leo upua le whai salamo. Il salamo e se lau o fitu. O lo whapena ona au mai ai le whai salamo ia. Tangata ese o lo whapena ona. Nono tia mafatia le saoloto ma whapena ona mo mie I latou se na te whaola ia I latou. Whai mai lea ono latou alanga lea I le atua. Whauta na tali mai le atua ma whaola ia I latou mai. Ai mai taua le mata upue se lau o fito le salamo le na. E se le taua mousa o teimi e whai taua. Il foi upue wha I le foi upue iwa. O lo whapena ona wha iloa mai ai le tangata malanga ua vai. Tangata e alu malanga e ua umila na malanga e ua langona le vai. Le ngata ua vai a ua le iloa na ala. Wa le iloa I le ala. Wa le iloa le ala e te taua na aluai. Wa tele manga ala. E wa le iloa le ala tonu e te taua na filifili e savali ai. Whai mai lea ona ia langa le le atua. Tali mai le atua wa whaola ia te ia. Ma ua ia whapena ona maua le ala e savali ai. Le ala tonu. O le ala e whai mai e vā piapi e tau I le manuia. Whai mai o le ala e tasil whai toa. Whai mai o le ala e whapena ona iai ma le upumoni e iai fo I ma le ola. O le ala lana. Ai le ma whai ona ia maua le ala. Ai ana le alanga o ia ma vala au ma whai lolo na mana onga. Na te le maua le ala.
ana no fai tangata le loa le lungo le ala e au noa ma le fai loa lon mana o ngai ala ile alanga ile atua e fa pe na lava ona tu mau lona le loa ile ala a ola ai ona tafa le ala e na te le loa le ngai na tia ma il tangata e na tia il tangata e au noa ma le atua le ala lea se vanga na we fa ma walalo lo loto tu ulo va fia poto tu ule fai o lo loto ai fai le finangalo le atua to tele ye le lo loa i la langil ne ia la fai al fia poto ai se fai ala al poto po fei u ia le poto le tangata fai per malosi fai per le loa po fei o matau iai al tangata malanga le wale loa fai mai na liu i le atua tali le atua e mete le fidifili ai per tangata le e ta'wal tangata poto il foi upo se fulu e o il foi upo se fulu le ono o lo ta ua mai e fo ile tangata el salamo ale e se la uo vitu ai o lo fai loa mai tangata o ia o le tangata wa nono tia nono tia i avenga, nono tia i mafitianga, lalme wa ia mia saotonga. Ona le no fai fo i leo ia, leanga walu aso, halu tausanga, o no fai peo ia, ma fai pelo na loto, a o le ile na ona nono tia i peo ia, fai mai ona ia li liu le ile atua, ma langa ile atua, e faola ia teia, lalme na maua ia, na ia fape nao na maua le faola e la vea i mai lona nono tanga. O ia. Hallelujah. Awane ia le loa le ala. O lo ia le ala wa tapena el tama. Le anga wa finangalo malie mai tama. O le finangalo malie o le finangalo wa failoa. Ele o se finangalo wa na tia pea. Po le finangalo salilo pea a o lea wa fapenaona tatala mafailoa ele tua ile tangata momua ya Israelu lona lua ya tato. Foi upo suma le fito o le lua suma lua salamu ale salawu fitu. O lo ta ua il tangata mai. Ua ia fia maua le fa malolonga. Ua ngase il mai. Ua vai le mai. Walu lona malosi ona mai. Ua atu lona loto i mai. Ua le eiso na fa moe ona mai. O le mai ele ngofo le ele loto le tangata malona mavufau. E mafatia il tino. A o le fai mai. Ua fia maua il tangata mai lea le fa malolonga o lona mai. Ai lona li liu le ile atua. Ona a wina mai le atua le fo mai e na te fa malolo i lona mai. Hallelujah. O le tausanga ua finangalo malie mai ile atua. E fa penao na a vatu ya te oe le ala le upumoni ma le ola. O le tausanga ua finangalo malie mai ile atua. E fa penao na au mai ele saolotonga i tangata o lo nono atia i avenga, ma mafatianga. A o le tausanga foi o lo finangalo malie mai ele atua, ia fa malolo ai oe mai lo mai. Le anga o mea ia o lo mativa i tangata. E leo ia e a raiona polonga o ia. Anga ia o lewa na maua le saolotonga e ona e na te leo maua, le anga ele yo il taimi, ai wo il taimi, mo tantou. Ua finangalo le leile atua, ua finangalo malie le atua. Le foi lota ua le foi upo e lua suma le tolu, e o il tolu suma le lua, salam moale e se lau o fitu. Le tangata folau. Tangata folau wa se. Ua le iloa le mea te tau o na ngai ai ma whaawau aila na folau nga.
le element tupu li liu ile atua, ta pena ile atua, le mapusanga mo ia. Leo lo fa pena ona ta ua il foi upe tolu o il fatol. Fa iloa mai le atua. Ua ia fa pena ona suia mea. Ua ia fa tula ngaina. God turns everything around according to his way and plans and purpose. Turning bad to good. Liliu mai le leanga I le lelei. Liliu mai le lei o se wha moe moe le maua le wha moe moe. Liliu mai le whanua nau mati I le whanua lafu le mu. Aisea, leanga wa fina ngalo malie mai le atua ua o le taimi. O le taimi leo tatala mai le atua. O le taimi o le tala le lei mo tangata matitiva. O le feo vaenga iolo I loa ai lo tamativa I le afiafine. Awane no vai. E tele to mativa le anga lewa ta pena I le atua. Le lao ai ua felanu lanu ai. Moe le tangata ua finangalo lofa mai ai le atua. A finangalo lofa mai lo le atua. E le to mfaiona vao ia il ti Apollo ai a laiona vao ia pea oe. O lau filifilinga e te fata umamao ma le atua. O lau filifilinga e te fulitua pea I le atua. Ai wo oilo waso. Wo oilo utemi. Wo oilo witula. O le tala le lei mo tangata matitiva. Au lela ta ua ia I tātou. Nei o tātou iloa I ile. Tātou vasfaitau. O le upu lea mativa o lo whaongaina I ie. E isaia I tua I oi le isaia ono tasi. Le whangilo tau whaongaina I Yesu I lumai I. Mo mia no tātou malama ia. Whamai e fola le tala lei. Ie mativa foi upu na e sfun malvat. I to tonu I il venga inga fou. Lua upu mativa o lo whaongai. Po le matitiva, po le mativa. O lo whapenao na whaongai nai. Tau le maua tele la pa e whai tau al Britania, tau le maua pa e whai tau a foi le ngana Samoa. Ai maua lo na winga I le ngana ntusia I tuspaia. O le upu mativa mua o lo whaongaina I tuspaia. O le upu le taua Pentecost. Le upu le o lo whaongaina I le luka e lua sfulmatasi. Alona foi upu e lua e fasino I le tina uoti la natane. Ua mativa o ia. Esa iai tupeiti a teia. She had coins. Leo fa penao na ta ua mai le fionga le atua. Ma fuona mativa o ia. Tonu le context o lo whaongaina mai ai ia le tinale woti la natane ua whaamativa ina e tali tonunga ma o onga whaalotu. Religion. Na whapenao na whaamativa ina aisi lo matua lea. Ai whaaptaile lo matua. Sa fia whai mea le lei pea I le atua. Na ia foai umai le tupe na totoe ya teia tu salava peititi. Leanga ua whaamativa ina e ila tau e ofu papai. Mautofi totono le lotu. Ua whaamativa ina ai silo matua lea. Le lan fetala Yesu e sili alfoa ia le lo matua lea na ilo seisi a ila tau na foa ia la tau tupe tele. Haleluia. O le upula na mativa le whaongaina. Mativa e le whapea ua le aise mea. O
O le upu le mativa Pentecost o va ngai mativa a olaya I lava sina mea I titi a te oe. O la to toe sina mea I te oe tai pei o le tinale. Maua mai. A o le upu le va ngai na I le luka e falea e Yesu I upu a Isaia o lo fa pena ona fetala I Yesu. O le upu tokos. Ese le upu. Ai fa ingoina o le mativa il fa Samoa. Ai o lo fa ngaina ese vo il fa Peltania. Fa ngaina le upu beggar. Al fa nganga le fa ngai o ile. Luka lo na mata upu sfuma le ono ile. Mau ile mau o avo ile o la salo. Ma le tangata mativa. Or the beggar. Le toina le e po ua tino. Fa penao na iai ma ilo na tino. Sa ili I toenga mea ai ale mau oa le. La salo. Mau oa. La salo tangata mativa le taua. Le e fa penao na tali le lao ai ale mau oa. I le aso, ma le aso, le foi la na o le taimi na tau fai feoti fatasi ai la ua ia, ma va aia I le mea o lo ia il fata o Abraham la salo le tangata mativa. Ai va aia ia le mau oa I le mea o lo ia il afi. O le mativa la le e fa ngai tokos, mativa ua matuale ai asa mea. Maua mai. O le uputonu ala le ngā. Le na whao ngai o I le luka isfulma le ono lea. Ia la salo le tangata mativa. Le foi la lo whao ngai e le perfecta o Isaia ma Yesu I le luka. Maua mai. E tau whapula mai ai le mativa le e fasino iai le upu le atua. A o le foi na manu I le fektalai ngā Yesu mana o onga I o I le maunga. Pai mai taua le matei o e lima. I le whaamuia na Yesu o lo au maina. Amuia e walatou I loa lo latou tokos matitiva. Fale nganga a wae fai mo latou le malo le langi. Moa mai. E leo le Pentecost la le whaonga e le fionga le tua I. O le upu le mativa e au noa lava masemea. Empty-handed. Nothing at all. Le la lo au mai il fa mafa le fionga le tua I. I le mativa o lo fa penao na ngai mai ai le tala le lei lea ua fina ngalo malie mai ai le tama. Ina ia fa o ai tangata. Ina ia fa penao na tamao ai ngai tangata. Ao leane mele o lo anga I mai tala le. Ina ia fa sa loto le tangata mai le mativa lea. Hallelujah. Nei o tātou iloai. O lo no tia le tangata. O lo sai tia le tangata. O lo mafatia le tangata. O lo tafea le tangata. O lo tawaso tangata. O lo whapenao na iei avenga I tangata. O lo sawaina tangata. Ma le lisi a tele. Pea e alu e tusi lau lisi. Ma whapenao na e mai taua meo lo tupu I tangata o le lalolangi le nei. E le lopo na e tupu fo iate. O e se tasi o mea le ta ua mai I. E Yesu. Fola le tala le e mativa. Tangata mativa ua. E mo mio na whamalolo mai le loto momomo. E ao na whasao loto ina e le antua. E ao na whapenao na whao ina e le antua. Whai mai na whaamativa ina o ia. Ina ia whao ina I tanto. E leo mawhatele la au whao ngā ina I le tūtau tupe. E ui e le
fa le o ngaine le fionga le tua le oa i le tino le nei tupe maisi le tamao a inga il tino. Le anga o mea ia o mea whaukopo e sau lunga o le tangata o le tua. Pe a ia avela na whamua i le tala le lei lea o le malo le tua ua feta lai ma ia Yesu. Ma fina ngalo le lei ma ia le tua le tama o le aso le nei. O le aso le tala le lei. Ele fe mai. Sa ili mua le malo le tua. Malana ami o tonu. O le ami o tonu la le tua. E momoli mai tala leile a le tua. Ele momoli a mai Jesus. E momoli mai le fionga a le tua. O le tala le leile. Ele o saisi tala le lei ese. O le tala le lei upumoni. Evangelion. Good tidings. Gospel. O le alava le whaingoanga wa mai le upone atua. O le whiau lea o le tala le le. Mo le tangata o lo whapena o na mo mia o na malolo. I le afiafi le nei. Mo mia le pai mai o le atua whamalolo. Pai mai o le atua na te whasauloto. Pai mai o le atua e na te whapena o na maua i le tangata le ola. Maua le malamalama. Maua le file mu. Ma whapena ona le toe. Ma fatia. Taua le ole e fionga le atua. Ina ua whapena ona whai mai. O le tangata mativa. Mo mia le saolotonga i le tawhianga. Mo mia le saolotonga i le tawhianga. Tō tele i o tangata le tawhia i le lalolangi le nei. E la tau tele o i lolo tawhia i la tau. Tawhia i fia. Tawhia i le au e a ngai se oli. O lo iai le au o lo tawhi i te mili nei. E le o i loa e tō tele. Le lalolangi. Aisea, le anga e pongi sa le lalolangi mea ia. E whapea o le mautonu. Ai ono le iai o mea o le tino le nei. Ai whapea ono le iai o le tamau a inga i le tino le nei. O lo te whai atu le tangata e unoa ma le alo. Tangata e unoa ma ke riso. Tangata e unoa ma le tala le lei. Le tangata e le o amana e ina le alo. Le tangata e le italia Yesu e whai malim whaola. O le tangata na o lo whapongi sa ina. E le angasala ma le pōli uli. O le lalolangi le nei mea o tumu ai ma ona whainga. Ai le o ilo e tangata. O lo whapena o na tūlei i la tau e le au. O le au e whapena o na i uanga i le tō e le ngata. I uanga i le meolo i le le pathi. I uanga i le meolo i le au whaitangi a we. I uanga i le nofanga i le lili bau o nifo. I o nofanga lea na maua ai le maua lea. Na whapena o na le manatu ya la salo. E whatoa ia manatua ina wo i se oli. Ona ia whatoa manatu le ia la salo e pe ona tatalo ia Abrahamo. Abrahamo e vai ia la salo e fufui lo na lima. I le vai ma whapena ona wina atu e paiatu ilo na laulau whaiva. Se ia watu se mapu ia teia. O le mele wa tupu i. Whatoa manatua le tangata sa le manatuina. Whatoa mana ia le tangata sa va ai mawalalo iai. Ngalo ia te ia. O aso uma na va ai ai la salo i lalo ifolo na lao ai. O aso na whaonga i ele atua ma vatua i ele atua la salo. E whai loa ia te ia le atua o la salo. E sa le amana ia ina ele mawalea. Ana vesilia ia la salo. Ma whatanga la salo. Se whanu e whamatala e la salo ia te ia le leo le atua o la salo. Le atua o Abrahamo, Isako ma Yakopo e pangana no whai. Te lea vanoa. Ona lusi leo lona vanoa. Le anga ua vave le toso ale au. Mai ua i oi le afi. Fiu e toi talo sanga so na vanoa e toi foi mai.
anga fai mai na ia o na uso e to lima awal popole la ia mose ma le perfecta ko lol men tupu ila lo ol no fanga lea he was conscious of his pain na ia la ngona ina ilo na nganga ma le no fanga lea ilo na mafatianga le tinga sa fa penao no ia yo ia le ai le nga o lunga i le la langi te la ngona i mafatianga e te la ngona i la loi ol no fanga lea pe a e alu e au noa ma le tua i lo o langa e te ui ai o e sili ai lo ui mafatianga na o mo se teimile nei le la langi nei ai tu ulo ola ma o folo tangata ya keriso se io tato sapaya le tala le leilea famea ua finangalo malie ma yei tama ua finangalo alofa ma yei tama moai Israelu maluese sa moa o le tala le lei moe ina ia fapenao na e tau fi mau matalia le lei o le atua e le isi tala le lei o isi tala umai le lei la langil nei a le mea tonu alea tala le lei le anga e na te umaya le mea le lei e tangata le lei e tangata ila na vama le atua to le lei e tangata ila na vama le tangata haleluya o le lei o le atua e maua i e tātou le lei au le foi le ta uai i le tangata te waso ina ia whapupula le tangata te waso wa vai tangata i e pongsa la langi la tau te le loa wa sa aso la tau te le loa wa whapenao na lata mai le toa sa o le atua la tau te le oi loa o lo toso i la tau e le au lea e ua i le paafi la tau i mea oi le larolangi nei le anga o lo whatau soina o la tau mata e whana nau mai le larolangi nei e pula mata i el tino e ta waso mata o le loto le anga e au noa malealo to e whau popo mai ai ma lo latou le te li tonu le alo ma to e wha mafia fia i nai lo latou te waso to e whau popo mai ai ma le ti apolo e whata waso ina le tangata le anga o le whai pea le anga salama le anga wati le ai o na mafia fia le te waso ai a whapea te fili i le afiafile nei te li liu i le tala le lei wa saunia e le atua ua finangalo lofa mai a te oe o le asol nei whapulai oe e le atua lea o i o le malamalama haleluya al malamalama lea na teia ai pupula o Saulo i le ala i Tamaseko ina walu e whapenawa ona tau mawhai e pue mai tangata o le kalesia e ave il whanpuipui sawaina manisi na ia lango iai i le lato fasiotia o tangata ina ai whai mai na ua whapupula iai ke riso i lona malama na whata waso ina o na mata il tinol nei e na pupula o na mata i le nganga whapula i le atua e ala i whapungi sa inga mua haleluya le sia wala na e whapula i le atua le tangata o lo iai pungi sa wha le nganga whata waso mua le wa ai kingo se whapula i le nganga iai loa ai le tala le leia le atua iai loa ai le finangalo le leio le atua iai loa ai o lo taimi lea ma lo waso ma lo tausanga ua finangalo malia ma iai le atua o le foi la to e fai loa mai ai ina ia to tu sa loto ia ilantou o lo sawaina to tele ilantou o lo sawaina ile nei taimi to no ainga to no nuu to no fai ngā ruenga to no aonga to no ai le meolo iai tangata kerisiano i le atunuu ma le atunuu a maise ai atunuu mosalemi le faigofie me voi le tupu i tono Iran i taimi nei me le tupu i Afrika i taimi nei sauaina o tangata ao fea fai mai le upua le atua e ono o tantou liliu i ai
tātou li liu ia Keriso. Le anga o ia o to tonu ngā le mū o le tala le lei lea. Au noa mai ia le isa tala le lei. O ia o le tala le lei e whailoa mai ai le tausanga ua finangalo malia mai ai le atua. Fe pe au tātou li liu whatasi a te ia. Ia whaola ina uma Samoa. Whaola ina uma tangata. E pangawhai mai le upua le atua lea. Le anga taimi mulibuli ana o whaitau e tuspa ia lea. E le whaola ina uma tangata. O lalangi. Iai la tau o le a e tui le atua. Iai la tau o le a whetui le atua. Iai la tau e furitua le atua. Iai la tau o le a whapenao no la tau te ena le alo. E o le a iai fo i la tau ua whapenao na whamieina i le tala le leilea. Ua taua o whanau ua le atua o a fine matali i o le atua. Tangata o le atua o le upaia le atua. Au le taua iai tātou i le fiafili nei. Tala le lei. Mo le tangata mativa. O le feo vaenga i o lo mativa i lo tangata. E mo mia ai le atua o lo whaatamao ai ngaina. Lava matotoe e whapenao na wha o ai o e nei. To e wha o ai fo i oe le ola e whaavavau. Hallelujah. Ngai modi ai upu o le atua lau whaitaua le vasi vaenga leo le. O le lua peterum ta upu e mua. Lua peterum ta upu mua. O lo whapenao na au mai e ele. Le apostolo. Ia le tau o mea ua whapenao na fola ina mai. Whai mai le fionga le atua lua peterum mua. Foi upu e tolva mai. Ua fua ina mai a te i tātou e lona mana atua. O mea uma. Neise me misi. E o ai le ola, ma le a mi o tua. I lo tātou i lo le le o le ua vala au mai, ia i tātou i lona mamalu ma lona le le sili. Hallelujah. O mea uma ua fo ina mai. E ala i le mana o le atua, e o atua i le ola, ma le a mi o atua, e o atua i le ola o le tala noa nga i le eternity. Fatasi ma le atua. To e fasino i le amio atua e tala noa i le teminei. Fa oa umata tau i le temile nei. To e fa oa umata tau i le temile nei e tau i le favau. Lumanai. Hallelujah. O mea ua fola mai e le atua, ua foa ina mai e le atua. Ai fai mai le vaenga mulipuli o le foi upu na e tolu. E mo mia lo ta iloa le lei. Mo mia lo ta mala malama le lei. I le tamau a inga leo ua whapenao na tulima mai e le atua. Ma fusi mai e le atua. Fusi mai lo na alofa. O le mea alofa o Keriso. Ai whapenao na momoli mai le tala le lei. Whawhai lafi mai le tala lelei e le atua. Tala lelei o lea. O le finangalo malie o le atua, ma le finangalo lofa o le atua. O le nā tia e wa whai loa mai moai. Mo tātou i le nei fo iau ngā tūpulanga se iau o ai le aso tātou te wa ai ai Keriso. Hallelujah. Anga leile atua e nea fiafi whamanuia fo i le atua i whainga malolonga. Tamawa tai mo la upu. Whamanuia se loto, whamanuia se tangata. O whapenao na mativa i le nei pō. E le tatalalo na loto ia te oe. Whapenao na sauloto, whamangalo e ala i le toto Keriso. E ala i le tala le lei o le malo le atua. Ina ua whapenao na talia le alo. Talo fo i mo le o mala malama. Mo mion whapulaina wa ia maua Keriso. O le oa uma lea mai le atua. Talo whapenao na whamanuia le tino Keriso i Samoa matunu i whafo. Whamanuia fo i a Israelu. Whaola whapula Israelu i eilo file mu i a Jerusalema. Manuia le nei a fiafi ono Yesu. Amene. Anga leile atua i le nei po. Whamanuia fo i tapena tua i mo le sa mo mua tae au.
tātou toi whailoa I ono Yesu. Amen. Amen. I ele tua.